Hello everyone, welcome back to Point of View photo shoot, and today I'm with Christina and Nicholas, of course. Yeah, thanks for having me. I never thought you'd reach out very soon, but okay. Okay. วันนี้นะครับกล้องที่ผมใช้ก็เป็นตัว Sony A6004 พร้อมกับเลนส์ช่วงวายที่เป็น 10-20G นะครับอยู่ที่ f4 เนาะเลนส์ตัวนี้นะถือว่าเป็นเลนส์วายที่น้ำหนักเบาที่สุดในโลก ซึ่งส่วนใหญ่เขาเอาไว้ถ่ายวิวแต่วันนี้ผมจะมาลองถ่ายกับนางแบบดูนะครับจะเอาเลนส์วายมาใช้ถ่ายแบบออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกันนะครับ Are you ready? This is gonna be like really wide angle so your leg gonna be a little bit longer. 1, 2, 3. Nice one. Can you stand up? 1, 2, 3. You mean like really close next to it? I want a strange angle to improve this. Uh-huh. I don't know, you can try that. ตอนนี้นะครับผมก็มาใช้เป็นเลนส์15 f1.4 G series นะเดี๋ยวมาดู depth of field มุมนี้กับนางแบบกันดีกว่า Can you move a little bit? Like, can you sit in the middle? Is that all right? Dress when I sit. But I really love this angle. Like, you surrounded by the green. 1, 2, 3. Take a break in front of the fan อากาศร้อนมากๆเลยครับ I love it. Where's Nick? His dress. Oh, gee. Nick, the dress. Not bad. I find the place without people. โอเคครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเลนส์กันเลยดีกว่าชอบได้มาแล้วนะครับเป็นเลนส์11 1.8 ก็เดี๋ยวมาดูเนาะเราลองใช้เลนส์ตัวนี้ถ่ายในที่นี้กับนางแบบดูด้วยว่าภาพจะออกมาเป็นยังไงเอาละครับตอนนี้นางแบบของเราก็พร้อมแล้วนะครับชุด dress นะครับ provide by Nicholas mom คุณชุดคุณแม่ของ Nick นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะว่ามุมที่ได้จะเป็นยังไงบ้างโอเค 1, 2, 3. Okay, let's try with this one as well. Like I want you surrounded by nature as well. 1, 2, 3. Can you lean back a little bit? Yeah. Oh, wow. Nice. Okay, the idea is Alice in Wonderland, and right now Chris is in the middle of the jungle, face up. Amazing. เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่บนเรือแล้วนะเดี๋ยวเราลองถ่าย wide angle กันต่อ
เมื่อกี้เราเก็บ wide shot ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเก็บอันนี้บ้าง โอ้โหนางแบบทุ่มเทมากเลย one two three Can you switch to the other side? 1 2 3